أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukurillah, kita kembali dikumpulkannya Allah dengan segala nikmat yang Ia berikan kepada kita. Yang mana pula, alhamdulillah, kita masih di dalam bulan yang mulia, yaitu bulan Ramadan. Yang mana dikata oleh ulama, di antara namanya bulan Ramadan adalah syahrus siyam, atau bulannya puasa. Nah, nggih. Kenapa ada diwajibkan kita berpuasa? Itu kata ulama, وسببه أن آدم لما أكل من الشجرة. Karena bahwasanya, sebabnya bahwasanya Nabiullah Adam alaihissalam manakala memakan daripada pohon, maka بقيت الأكلة في جسده, maka bertahanlah makanan itu di dalam jasadnya, tubuhnya Nabi Adam. Berapa? 30 يوما, 30 hari. فلما صفي جسده منها تاب الله عليه ففرض على ذريته صوم 30 يوما. Manakala bersihlah tubuhnya Nabi Allah Adam daripadanya tadi, maka menerimalah oleh Allah akan taubatnya Nabi Adam. Maka diwajibkan atas zuriatnya, anak Nabi Adam, kita manusia ini, صوم 30 يوما, yaitu puasa 30 hari. Nah, itu. Jadi kalau kita memandang sejarah, kenapa jadi ada puasa itu mulai baharian sudah. Makanya, كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Kita diwajibkan puasa ini sebagaimana umat bahari. Nah, jadi umat bahari, bahkan mulai Nabiullah Adam itu sudah ada kewajiban. Sudah ada kewajiban. Lalu sejarahnya kenapa jadi ada diwajibkan? Karena ketika Nabi Adam memakan satu buah pohon, nah, memakan buahnya pohon yang mana dilarang oleh Allah. Nah, pada ketika itulah di dalam awak Nabi Allah Adam itu selama 30 hari batahan ada. Nah, setelah habis, setelah suci awaknya Nabi Allah Adam, tubuhnya daripada nang makanan tadi, maka diterimalah taubatnya. Nah, lalu dipardukanlah lawan umatnya Nabi Allah Adam, artinya manusia barataan, itu puasa 30 hari. Nah, makanya dinamakan Ramadan ini bulannya puasa. Nah, nggih. Maka di ketika kita puasa itu banyak hikmahnya. Nah, di ketika kita puasa itu banyak rahasia-rahasianya. Nah, bukan sekadar Ramadan, bahkan karena di luar Ramadan pun, di ketika kita mengerja ibadah, di antaranya puasa, itu banyak banar hikmahnya. Nah, kata ulama, di antara hikmah puasa, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu napa, menjadikan kita semakin bertakwa. Nggih. Sesuai dengan hadis, sesuai dengan firman-Nya Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Nah, inggih. Artinya napa? Wahai orang-orang yang beriman, sesungguhnya diwajibkan atas kamu berpuasa sebagaimana diwajibkan atas orang-orang sebelum kamu, la'allakum tattaqun, inggih, supaya kamu menjadi hamba yang bertakwa. Nah, jadi hikmahnya itu napa? Menambah ketakwaan kita kepada Allah. Itu satu. Yang kedua, kata ulama, hikmahnya puasa adalah menguatkan roh. Apa itu roh? Yakni hati. Nah, jadi ketika orang berpuasa, itu bahwasanya menguatakan akan hatinya, menguatakan akan rohnya, walhal jasadnya balamah. Lah, inggih, karena bahwasanya ketika kita memandang ibadah, itu mengerjakan ibadah itu kada pandang kuat awak. Kada. Seseorang kawa manggawi ibadah sembahyangnya kah? Lah, inggih, berzikirnya kah, membaca Al-Qur'annya kah? Itu apakah menggiring awaknya kuat, gagah, perkasa? Kada. Napa nang digiringnya kawa manggawi itu? Apabila hatinya kuat. Biar awaknya lamah ha, cuma hatinya kuat, tetap kawa tulak, tetap kawa mangarja ibadah. Inggih, jelas batungkat tulak haja. Kenapa? Karena hatinya kuat. Lain nang gagah perkasa nih, inggih, padahal jaka ibaratnya bukah sampai ka tungkap tu kawa am. Misalnya tah. Cuma tetap ya kada tulak, kenapa? Hatinya garing. Nah, lah, inggih, jadi ketika seseorang mengamalkan puasa itu menguatakan ngarannya roh atau hati kita. Inggih. Iya, jar Syekh Abdul Qadir Jailani, apabila parut kita ini senantiasa kanyang, maka roh kita, hati kita itulah lapar. Sebaliknya, apabila rancak, inggih, parut kita ini lapar, maka sebaliknya roh kita nang kanyang. Nah, macam itu. Jadi roh kita nang kanyang, roh kita nang kuat. Nah, macam itu. Lah, inggih, jadi kembali. Jadi ketika kita misalnya hendak menggawi ibadah, makanya di antaranya napa? Dengan rancak berpuasa. Itu menguatakan roh ngarannya, menguatakan hati ngarannya. Karena ibadah itu tadi kawa melaksanakannya itu menggiring hati, wa imma kuat, wa imma lamah. Nah, bukan menggiring awak badan jasmani kita, kada. Nah, inggih. Kemudian apa? Yang ketiga, di antara hikmahnya apa? Wiqayah, yakni talabang daripada dosa. Nah, ya leh. Nah, inggih. Jadi orang nang dapat hikmah puasa napa? Di antaranya menjadikannya inya pencegah daripada gawian dosa. Nah, lah, inggih. Jadi banyak benar hikmah daripada berpuasa tadi. Jadi syukur kita ini di bulan Ramadan, di bulannya puasa. Mudahan dapat hikmah daripada puasa kita barataan. Nah, kemudian kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. Summa qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi jami'i ulumihi fid daraini. Amin. Rukun yang kelima, penjelasan masalah ruku'. Nah, inggih. Ruku' ialah berbungkuk ke depan sekira-kira sampai dua telapak tangan akan dua lutut. Sekalipun tidak meletakkannya pada dua lutut pada perbuatan. Kalau salat berduduk, maka rukuknya dengan membungkukkan badan, membetuli dahi dengan lutut. Jikalau diulur tali atau benang dari dahi. Nah, rukun kelima ini ngarannya ruku'. Kemudian ini termasuk daripada rukun fi'li, artinya yang wajib digawi oleh awak badan. Nah, lah, inggih ngarannya ruku' tadi. Ruku' ini ialah berbungkuk ke depan, sekira-kira sampai dua telapak tangan akan dua lutut, sekalipun tidak meletakkannya pada dua lutut pada perbuatan. Nah, inggih. Nah, jadi ulun badiri nah, praktikan. Nah, inggih. Nah, inggih, jadi nang ngaran ruku' Itu sakira-kira batunduk itu sampai tangan kalintuhut. Nah, inggih. Jadi tangan kita ketika ruku itu apabila sudah sampai kalintuhut itu ngarannya ruku. Biar pina cagat ha. Misalnya tah, inggih kena banyak misalnya orang nang misalnya seandainya kita mangarja ruku damintu aja kada papa, kanapa aja kada papa, sah lah sudah, sah aja. Kanapa? Karena alasannya nang ngaran ruku tadi ketika sampai tangan kalintuhut nih, lintuhut nih. Ini randa apa ini apa? Batang paha, lintuhut nih, Bang. Kawan? Ini kada tahu ngarannya nah. Inggih, randa wah. Nah, inggih. Nah, sampai ke mana kalintuhut? Nah, ini tangan kita sampai kalintuhut tuh ruku sudah. Biar ha pina cagat ha orangnya. Inggih. Misalnya Allahu Akbar. Noh, jar apa pina miring kayak itu aja kada rata. Itu ruku sudah. Nah, jadi kita paham sudah itulah namanya ruku. Nah, inggih. Jar sidin pulang sakalipun kada diandak tangan kalintuhut, misalnya aja Allahu Akbar. Kayak itu aja inya. Kada diandak kalintuhut padahal hampai aja gin ruku jua nya. Asal batunduk sakira-kira hampai tangan ini kalintuhut tuh ruku sudah. Nah, inggih. Aku rajin kada kaitu ha, ya kita rajin tuh ngarannya sempurna, batunduk banar. Nah, arti batunduk banar tuh napa nang sakira rata belakang lawan pohon gulu itu nang sampurna. Ini kita mamadahakan nang cukup. Nah, cukup sudah. Nah, inggih. Itu ngarannya ruku. Jadi ruku ringkasnya aja, ketika kita batunduk, batunduknya itu sampai mana? Ketika sampai sekira-kira tangan nih kalintuhut tunduknya, sampai nih kalintuhut sudah, berarti itu ngarannya sudah ruku. Nah, inggih. Makinnya nang pina sakit pinggang tapakai banar macam itu. Lah inggih, Allahu Akbar. Bebayaan mah menyampaikan. Nah, inggih kada apa-apa eh. Inggih ruku jua sudah. Amun disampaiakan ka sini, busia kada kawa mandiriakan lagi. Inggih, jadi kada apa-apa, itu ruku sudah. Allahu Akbar. Hampai kaleh. Ini hampai di ulun nih nah. Nah, cagat banar lagi pinanya. Aja sudah kada apa-apa itu. Itu ruku sudah. Nah, inggih. Nah, sekalipun tidak meletakkan pada dua lutut pada perbuatan, sekalipun kada diandaknya tangan di sini. Kayak apa misalnya? Misalnya berdiri, Allahu Akbar. Kayak itu aja ini misalnya. Kada diandaknya, kada apa-apa, ke tangan ke belakang aja. Misalnya tuh, nah, kada apa-apa karena ini bukan syaratnya harus diandak kalintuhut. Bapak rajin kalintuhut itu sampurna. Nah, kita rajin itu membahas yang sampurna. Ada ini kita membahas yang cukup. Nah, jadi misalnya tangan ke belakang aja, Allah. Ruku aja sudah tah. Nah, inggih. Misalnya tuh, kada apa-apa pang, kita insya Allah kada ada mintu. Kalau ada urang kaitu kaina, kita jadinya sangka baik sudah. Oh, jar kita ini sah aja. Urang ini berarti jar kita rukunya seadanya. Nah, rukunya secukupnya. Ada kita rajin rukunya sempurna. Nah, jadi kita kada sangka baik, kita jadi artinya apa? Kada menyalahakan urang capat. Ada ilmunya pang. Inggih, biar urang kaini ha rukunya kada apa-apa eh, hampai haja dah. Nah, sah haja udah. Jadi kita tanang haja hati, tasarah haja situ handak nang kaya apa rukunya. Ya leh, nah inggih. Kalau salat berduduk, maka rukuknya dengan membungkukkan badan, membetuli dahi dengan lutut. Nah, ini contoh sembahyang baduduk. Karena sembahyang baduduk itu sunatnya kaya tahiyat awal duduknya. Lah, duduk iftirash ngarannya kaleh. Nah, jadi kena kan waktu badiri, kaya ini berarti misalnya inggih badiri kaya itu. Waktu ruku, Allahu Akbar. Nah, kapala lawan lintuhut sajajar tunduknya tah. Nah, kaya itu pulang kena ketika sembahyang baduduk. Nah, pulang tah inggih maandak mambungkukakan kapalanya tah. Nah, inggih. Jadi kena misalnya ini kan badiri aturannya, cuma inya kada kawa badiri, baduduk sembahyang. Inggih. Lalu ruku, Allahu Akbar. Nah, kalau jar sidin diandak tali nih, inggih diikat di dahi tali sajajar lawan lintuhut sama. Nah, kan kaya itu. Itu ruku ketika sembahyang baduduk. Nah, macam itu. Inggih. Kaina amunnya sujud kawa, sujudakan tarusakan kaina. Kada misalnya sembahyang baduduk, handak ruku, Allahu Akbar, batunduk sedikit. Kamudian babangkit, sami'allahu liman hamidah. Sujudnya pang amun kawa di kaya biasa sujud, kaya biasa. Amun kada kawa pang, salagi akan datang kaina sujudnya kada kawa nang kaya biasa, tundukakan lebih daripada ruku. Kalau rukunya tadi kaya ini, Allahu Akbar, berarti kena sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, batunduk lagi. Nah, kaya itu nah. Nah, amunnya kada kawa maandak nih, sujud kaya biasa misal dah. Leh, nah inggih. Jadi ringkasnya aja, kalau kita membahas ruku, ruku itu cukup batunduk sakira-kira tangan sampai ka lintuhut. Nah, macam itu. Makinnya mun sampai ka batis. Ya lah, inggih, sampai ka batis kini mana? Makinnya itu ngarannya lah, cuma itu limpatan ngarannya. Nah, inggih. Kaina akan datang itu ada syarat-syaratnya. Nah, inggih. Coba kita baca dulu. Nah, jadi kembali. Jadi itu di antara masalah ruku. Jadi ruku ringkas aja leh, insyaallah nyaman haja manggawi ya kaleh. Nah, inggih, kadada syarat tertentu macam kaya sujud tu, tu banyak kena syaratnya kalau sujud tak. Ada anggota tujuh ngarannya kalau sujud. Cuma kalau ruku kada jadi masalah asal batunduk haja. Batunduk haja. Lah inggih. Nah, di sini nang ketika kita membaca sejarah Allah Ta'ala perintahkan iblis dan seluruh makhluknya termasuk malaikat sujud lawan Nabi Adam. Kan kaya itu kisahnya. Nah, disuruh Allah Ta'ala sujud lawan Nabi Allah Adam alaihissalam. Nah, sujud di sini perintahnya bukan sujud macam sembahyang. Sujud macam ruku. Nah, macam itu. Lah, nah sujud macam ruku, batunduk kaya itu pang. Nah, kaya rajin urang nang lalu misalnya presiden tundukan, kalau lah lalu misalnya apa tunduk, nah macam itu. Nah, itu kaya itu, bukan nang sujud nang kaya sembahyang. Lah, kalau kan dipaham sujud kaya macam sembahyang, kada. Nah, sujud macam ruku. Nah, batunduk artinya. Karena sujud macam sembahyang itu cuma dihalalkan lawan Allah Ta'ala. Selain Allah Ta'ala kada diperkenanakan. Nah, ya lah inggih, sujud nang macam kaya sembahyang. Lain nang mencium batis kuitan lain pulang. Nah, itu pas saja, bagus saja itu nang macam kaya sembahyang. Nang bedakap itu inggih lawan makhluk misalnya, itu haram hukumnya. Nah, inggih. Bahkan kita lah kalau misalnya lagi adab lalu di depan kuitan kah, adab lalu di paguruan kah, kan batunduk jua rajin. Jangan lebih daripada batunduk macam ruku. Nah, batunduk aja biasa aja. Nah, kaya ruku, batunduk sadang aja kaya ruku tadi lah. Jangan tunduk banar. Nah, itu kada pulang. Nah, lah inggih, supaya napa kan beda adab lawan Allah, adab lawan makhluk kan beda. Nah, macam itu. Nah, inggih. Jadi batunduk, batunduk biasa, Mas. Biasa aja. Arti biasa aja tuh kada macam kaya nang luar biasa nang kaya sujud tuh jangan. Nah, inggih. Nah, terus. Nah, itu ruku tadi. Nah, inggih. Kemudian lagi aturan pada ruku. Nah, aturannya nang kita jaga. Yang pertama, waktu handak ruku mengata Allahu Akbar dan mengangkat dua tangan. Nah, handak ruku mengata Allahu Akbar. Nah, inggih. Perkataan Allahu Akbar dulu kita bahas, itu pertama banyaring bagi siapa? Bagi imam dan muballigh. Muballigh itu nang di belakang imam, nang kaya macam di Makkah, di Madinah tah lah, ada orang nang Allahu Akbar, Allahu Akbar banyaring. Kalau saurangan pang jangan banyaring. Arti jangan banyaring itu cukup talinga kita aja mandangar. Allahu Akbar. Sedang aja tak. Nah, lain pada imam. Nah, imam pun pian lah. Nah, kalau pang kena jadi imam pian nih, otomatis kalau pian jadi imam, makmumnya bibinian jua. Itu otomatis tah. Kada mungkin laki pian, mantangan pian pangaji misalnya, laki jadi imam, makmumnya, kada mau itu. Saalim-alimnya bibinian kada kawa jadi imam ada lalakian. Nah, ya lah inggih. Nah, cuma tadi apa ilmu? Kalau jadi imam pun ketika mengucap Allahu Akbar banyaring dijaga niat di hati. Jangan kaina niat di hati memberitahu makmum supaya berpindah gerakan, asalnya berdiri jadi ruku dan sebagainya. Jangan tingkat situ niatnya. Apa niatnya? Adalah berzikir jua. Nah, itu di antara ilmu bagi imam. Nah, kan banyaring lagi nih. Inggih. Mun kada banyaring kaina nang di higa dinding nari kada tahu. Allahu Akbar. Nah, kada tahu kan badirian haja anu nang di belakang dinding pabila jua jar nang dinding anunya. Tunduknya pada urang salam, aur badiri ha lagi, kenapa kada nyaring? Nah, inggih. Makanya misalnya tuh lah kada nyaring, misalnya imam nih kada nyaring itu kada kadangaran, apakah makmum sedikit banyaring boleh aja tak? Ya lah inggih. Nang supaya nang tajauh ni tahu. Nah, boleh aja tak. Nah, inggih. Nah, jadi napa kata-kata Allahu Akbar di ketika handak rukuk dan mengangkat dua tangan. Nah, inggih. Jadi handak rukuk, inggih, udah kita badiri Allahu Akbar. Cuma kaina sunat hukumnya apa itu, ketika mengata Allahu Akbar mulai turun sampai sempurna rukuk itu jangan pagat. Leh, nah macam ini. Inggih. Misalnya badiri. Leh, inggih, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allahu Akbar. Nah, habis kita. Jangan wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allahu Akbar. Sunyi, soalnya Allahnya kada panjang. Nah, panjangakan haja supaya inggih jangan sunyi daripada berzikir dari kepada Allah subhanahu. Jadi panjangakan aja. Allahu Akbar. Subhanallah. Nah, macam itu. Nah, jadi panjangakan itu hukumnya sunat. Kada nang Allahu Akbar. Nah, habis sudah, berarti kusung ngarannya. Nah, macam itu. Nah, inggih. Nah, inggih. Nah, kemudian mengangkat dua tangan. Nah, bujur mengangkat dua tangan kaya biasa jua adabnya, kaya di awal-awal lah. Napa di awal-awal tu adabnya? Menghadap kiblat, membetuli talinga, amun bibinian membetuli dada aja boleh. Ya lah, nah inggih. Inggih itu boleh aja. Jadi mengangkat tangannya sunat kaina. Nah, inggih, terserah aja handak sampai talinga jua kaya lalakian atau handak sampai dada aja khusus bagi bibinian bisa. Yang penting dijaga bibinian itu katiaknya jangan tabuka. Bukan memadahakan katiak pian babau, kada. Dasar aturannya macam itu lah. Jaka bahasa kita tuh bibinian tuh sintup kaya itu lah, kadang gagah banar pang. Kan gagah banar mun Allah tuh gagah banar bibinian kaya itu. Yang bibinian tuh kan angkuh anu jua sedikit. Nah, kaya itu lah. Nah, inggih. Jadi dikantup Allahu Akbar han. Itu bibinian dah. Alah inggih. Nah, kaya lalakiannya lah inggih kada bagus jua. Nah, kaya ini mangkat takbir, uboy lah kada bagus jua. Nah, inggih. Jadi bibinian paling dijaga maangkat takbirnya. Misalnya napa, katiak jangan dibuka, inggih maangkatnya sampai dada aja bisa. Nah, inggih. Itu adab yang pertama. Kemudian yang kedua, meratakan belakang dengan leher. Nah, di sini. Nah, ini nah sempurnanya inilah. Inggih. Jadi sunat hukumnya meratakan belakang lawan leher. Inggih, sekira-kira jar orang bahari seolah-olah seperti papan yang dihampar. Nah, lah inggih seperti papan nang dihampar. Jadi napa, belakang lawan pinggulu lah. Nah, inggih bukan belakangnya aja, belakang lawan pinggulu. Nah, inggih. Nah, jadi belakang lawan pinggulu ini jaka ibaratnya tuh kawa dirataakan. Seumpama kalau nya nang sampurna tuh kaya nang papan tuh rata berarti. Nah, ya lah inggih. Misalnya nang nyaman tuh ada caramin kena melatih atau kawan ukurakan rataa, binjuta, miringa, taangkata kaya apa lah. Nah, inggih bisa macam itu. Kena dibiasakan macam itu. Allahu Akbar. Nah, kan rata tah. Amunnya kaya ini kada rata. Berarti kan pinggulunya tatingok. Amun kaya ini tatunduk. Jadi rata aja. Nah, macam itu lah. Jadi nang rata itu bukan belakang aja, belakang lawan pinggulu. Nah, itu lah, belakang lawan pinggulu. Jadi jangan cuma belakangnya aja, belakangnya rata pang no. Cuma pinggulu talingok. Lain dah. Belakang rata, cuma pinggulu tatunduk. Lain jua. Jadi belakang lawan pinggulu. Nah, itu aturannya. Nah, gini nyaman tadi bisa andak caramin nang ganal-ganal atau caramin nyala. Nah, inggih ditu diukur ini ya apa nang pasnya. Nah, inggih. Nah, meratakan belakang dengan leher. Kemudian yang ketiga, meletakkan dua telapak tangan di atas lutut. Nah, ini hukumnya sunat. Nah, jadi inggih apa tadi ngarannya, belakang rata sudah lawan pinggulu. Kemudian diandak pulang tangan ini di lintuhut. Jangan kena maandaknya di paha. Ada jua pian ka Randau mandak nah. Inggih, kepanjangan kah tangannya tahu jua nih. Inggih lah. Inya kaitu kaina amunnya pina marataakan ini sudah batunduk, amunnya pina ngalih ini dilingkuk kaitu. Ya kaleh, dilingkuk nah. Kada nang harus kaini banar pang. Lah munnya kaini banar kan paling kaini nah, anu sudah. Inya handak marataakan, paksa dilingkuk sadikit. Nah, kan kada apa-apa kaitu. Allah. Nah, dilingkuk sadikit supaya pas lah. Nah, inggih lah amunnya kaini banar kada kawa, lingkuk sadikit. Nah, ya lah, inggih. Nah, itu apa ngarannya, adabnya ketika maandak tangan. Nah, kemudian lagi napa? Ampun maaf lah, seandainya pang, ampun maaf, tangannya kadada atau terpotong lah. Nah, inggih, dijulurakannya seadanya, kada harus hampai ka sini pang. Amunnya dihampaiakan kalau pina labihan tunduknya. Ampun maaf, misal saparuannya ada. Kaya apa? Kaya inilah sudah. Nah, kan tatunduk banar. Jadi biar ai bajulur kaya itu haja. Nah, misalnya tuh. Jadi kada, biarpun misalnya kada sampai ke sana karena taputung tangannya, datap ai pahala sunat jua. Nah, lain nang kita sampurna, hampaiakan ka sini maandak. Nah, inggih. Lintuhut lah. Jadi catatannya nang kadang-kadang banyak nang biasa lain pada nang diatur adalah ka batang paha kah maandak, ka randau kah maandak, ada jua pian. Jadi lintuhut. Inggih, dikacali ya ini pang lintuhut nah. Kalau pang misalnya mana lah lintuhut nih. Inggih. Nah, kemudian yang keempat, jari-jari tangan diuraikan, jangan rapat atau jarang banar. Ini jari gih pulang kan maandak di lintuhut. Inggih. Jadi jangan banar, jangan jua rapat, jangan jua jarang banar. Dihuraiakan tu dihunjurakan. Dihunjurakan tu ka ampah kiblat, kiblat artinya ka muka itu nah. Nah, tu kiblat kali nah kaya itu. Jangan malarak. No. Inggih, malarak tu ngarannya. Allah. Jangan. Jadi napa dihuraiakan tu dihunjurakan. Nah, dihunjurakan. Nya kaina pian rahasianya di antara sembahyang itu anggota kita ini disuruh ke kiblat saja barataan. Batis lah, inggih, jangan batis tu sabalah ampah ka hulu, sabalah ampah ka hilir, tapi rangkang kaitu nah. Jangan, dirata-rataakan kaitu nah lah, dirata-rataakan anggaran jariginya tu ampah ka kiblat. Han kaitu. Asa ngalih jar, kada papa, inya kada bajalan jua, bajalan ngalih ai kaya ini nah. Lah inggih, ini kan badiri biasa haja kada ngalih ai. Nah, inggih kan bibinian tu rapat, pulang anu bajaraknya tu lah, nyaman banar nah. Kada nang bilang nang kaini batis tu nah. Janganlah, nah kaitu batis. Nah, inggih. Jadi tangan kaitu jua. Inggih ketika takbir, han ampah ka kiblat barataan nih. Ya lah, inggih ketika maandak ruku tangan bahunjur ampah ka kiblat jua istilahnya tuh. Nah, rata. Nah, macam itu. Cuma tadi jar sidin jangan jarang banar, jangan rapat banar. Rapat banar misalnya, lah nah jangan jua, sadang-sadang aja. Nah, dihunjurakan tadi. Nah, sudah. Kemudian yang kelima, pun kada baturunan lagi nah, kulir lagi. Inggih, kada. Inggih. Parah ya. Kemudian yang kelima, ingat mata tetap memandang tempat sujud, jangan memandang ke arah kaki atau lainnya. Nah, inggih, ini nang penting jua nih. Kan sujudnya batunduk pang. Mata ini dijaga, napa ka pasujutan sini haja. Jangan maitih, nah, jar, rindaku ni pina batahi lalatan sudah. Misalnya tuh, lah, inggih. Amun lalakian ti misalnya panjang banar kuku sudah, itu lalakian lo, inggih pina malihati ka kuku nah, inggih. Kanapa garang? Berarti kan ampih mata ni ka pasujutan tu jangan. Jadi kasakalipun batunduk, kan nyaman ni ka sini. Tetap haja ka pasujutan nih, rata aja. Nah, kaitu. Lah, inggih tetap haja ka pasujutan mata. Nah, inggih. Walaupun dalam keadaan batunduk. Nah, inggih. Nah, kemudian lagi yang keenam, membaca subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Sunat membacanya. Sunat tiga kali. Nah, pulang tu lah. Sekalipun kena hasil haja pang sekali. Misalnya baca Allahu Akbar, Subhana rabbiyal azim wa bihamdih, Sami Allah, itu hasil haja sudah. Cuma sunatnya tiga kali. Ya, barangkali yang sekali itu kita nang tarawih rajin tu sekali-kali haja tah. Inggih, sekali haja, imamnya sekali membaca biasanya, pian pun sekali jua. Amun imam sekali, pian tiga kali, taburit pacangan. Nah, jadi sekali-sekali haja pian lah. Kaina jar pian, apalah imam tu ancap banar. Aku hanyar sekali membaca, naik sudah sami Allah hamidah. Ini orang sekali haja. Kita nang balum tahu tiga kali tarus. Inggih, damhati amun kada tiga kali kada sah kaina, padahal membacanya sunat, tiga kalinya sunat. Nah, kan kaitu, kan dua kali sunat ngarannya tah. Dua kali sunat berapa? Pagat habis dua kali. Nah, inggih lah, inggih. Nah, inggih. Jadi apa, bisa haja sekali hasil haja. Boleh lah lebih pada tiga kali, boleh. Sampai 11 kali boleh. Cuma 11 kali ini saurangan di rumah sembahyang. Nah, ini mangalihi urang aja ini kalau 11 kali. Napa jar kawan ini kada sing turunan nih. Inggih, urang udah tuntung sudah tarawihan saurang, urang kubut-kubut lagi. Napa 11 kali tarus? Nah, ya lah, inggih. Jadi apa? Saurangan di rumah. Nah, amun jadi imam jangan, kecuali imamnya misalnya jar makmum request, request mamai, kita 11 kali tarus tasbihnya. Oh, ayo. Ayo, bisa aja kaya itu. Inggih, cuma ditakuni pinanya mun tarawih itu kaya apa makmum? Gasak kah? Sadang kah? Galai kah? Gasak. Oh, gasak tarus tuh. Ya lah, inggih. Jadi bilang kadada makmum ini nang katuju galai, bilang jarang banar. Nang tuha jua katuju mun lakas. Kan makan nang tuha tuh. Inggih, nyaman aku ja lakas handak makan pulang jar han. Tuntung. Rupanya balum makan lagi ya, balum man dua kali. Nah, inggih. Nah, inggih, jadi pertama hukumnya sunat lah, bacaan itu hukumnya sunat. Jadi seandainya membaca kada ketika ruku, kada membaca tasbih, sah aja rukunya. Karena membacanya subhana rabbiyal azim wa bihamdih sunat, tiga kali sunat. Nah, jadi seandainya kita baca sekali, hasil saja. Seandainya kada kita baca pang Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, kada apa-apa aja. Masuk kada apa-apa tuh sah aja. Uma jar, bilang bahabis sama diputungnya. Lah, inggih, kada apa-apa ai seandainya. Lah, inggih. Cuma jangan jua pang putung baratan ya, karena kada ada labihannya. Nah, inggih. Aja cuma ini hukum, hukum supaya kita tahu hukum itu. Nah, inggih. Kemudian yang kelima, eh ya salah, yang ketujuh. Nah, inggih. Yaitu wajib tamakninah. Nah, dipadahi sidin ruku wajibnya anggaran batunduk sakira sampai tangan ka lintuhut tu sudah ngarannya ruku. Kemudian wajib batamakninah. Nah, ini dua ini berarti nang dijaga. Dua ini dijaga. Batunduk satu wajib. Yang kedua batamakninah. Nah, tamakninah itu apa? Nah, ini kalaunya di kitab itu wahwa sukunun ba'da harakatin fih. Nah, inggih, yaitu bertahan, badiam sesudah bergerak. Itu ngarannya apa? Ngarannya tamakninah. Badiam imbah bagarak. Itu tamakninah ngarannya. Nah, itu wajib hukumnya. Nah, jadi sakiranya semalam sudah dibahas ngaran tamakninah itu sakira kita kawa membaca subhanallah ibaratnya. Itu tamakninah atau sahinak tamakninah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamidah. Itu batamakninah tak? Kanapa garang? Karena tamandak. Tamandaknya saapa? Kada lawas. Sekadar baca subhanallah. Misalnya tuh kita jarakakan subhanallah. Allahu akbar, subhanallah. Sami Allahu liman hamidah, sadang aja tak. Cuma bujur-bujur kita ini jangan bagarak. Ini kada Allahu akbar, unggut, unggut. Sami Allah. Itu kan masih balum bagarak, balum baranai. Baranai. Ya, kaina itidal akan datang tuh. Sami Allahu liman hamidah. Baranai tangan, hanyar sujud. Ini kada sami Allahu liman hamidah. Allah, balum baranai tangan tuh kada sah kaina. Jadi capat boleh sembahyang, silahkan capat, memang ada aturannya, kada apa-apa capat sampai sesuai aturan. Jadi amunnya kita sembahyang bagasak kaya biasa tuh sah aja, padahal kawa aja sah kalau pang amunnya capat kada sah, sah aja. Cuma amun kawa membuat aturannya. Kaya tadi Bapak, apa, tuma'ninahnya dijaga. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allah, nyamannya. Cuma mun paham, mun kada paham, Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allah. Nah, itu ngarannya padahal sama ha. Sama ha, jaraknya tuh sama, cuma apa? Inya kada paham tuma'ninah, baranai, baranai. Nah, jadi kawa pulang ka sabuting, sah haja inya, ancap-ancap jua, cuma sah. Ini ancap cuma kada sah. Nah, lah pulang, nggih. Jadi dijaga, penting banar tuma'ninah. Penting lah. Jadi baranai. Kada lawas baranainya, kalu pang sama 5 manit barkada, satumat haja sakadar baca subhanallah. Kan saapang ada subhanallah. Allahu Akbar. Subhanallah. Sami Allahu liman hamidah. Subhanallah. Kada dibaca kaya itu pang, contoh, contoh. Lah, karena kada paham pulang subhanallah tarus kena. Contoh. Kan jaraknya itu pang nang baranai. Ini subhanallah, subhanallah, jar siapa? Jar guru pang tadi, jarnya salah pulang. Ulun pulang kena sasat mengajari fikih. Inggih, itu contoh kan jaraknya kada lawas. Allahu Akbar, subhanallah. Sami Allahu liman hamidah, subhanallah. Allah. Bah, tarawih capat banget itu kawa haja, cuma diatur tuma'ninah. Nang patuh galawai-galawai tangan tuh baranai. Inggih lah, ini ayun. Allah, jangan baranai. Sami Allahu liman hamidah, pakah ka muka tuh, pakah ka higa, baranai-ranai. Jadi tuma'ninah dapat. Nah, macam itu. Inggih, ini kada imam disalahkan, imam alim, inya tahu, saurang nani kada tahu. Ancap tarus ya barataan, imam ancap barataan. Ya lah, inggih, Ramadan ni jarang nang galai, mun galai kada ba makmum. Inggih, pacat haja sudah imam tu jar, kagalaian jar han. Ih, nah itu. Sadih banar tah. Inggih. Nah, jadi penting. Jadi kembali ulun himati, tuma'ninah penting banar lah. Bukan penting, ini wajib. Lah, artinya mun kada batuma'ninah, balum ranai pian bagarak, sudah ka sabuting pulang balum ranai bagarak, pulang ka sabuting anak awaknya balum ranai, kada sah sembahyangnya. Hana bisa ya sudah. Tinggal situ. Lah, kaya apa rajin? Nah, makanya baranai. Kada apa-apa pang. Mudahan nang hudah-hudah tu diampuni Allah. Ya lah, inggih. Napa garang? Karena kita marga balum tahu. Nah, sudah tahu jangan lagi. Tatap ha jua kaya itu. Oh, jangan. Ya lah, inggih sudah tahu jangan lagi kaya itu. Nah, ya lah, inggih. Tuma'ninah lah tu wajib hukumnya. Nah, inggih. Nah, inggih. Nah, kemudian terakhir yang kedelapan. Yang kedelapan apa? Jangan ada ruku itu dengan tujuan yang lain daripada ruku. Artinya bahasa kitanya rukunya baduhara. Inggih, ini adakah ruku kada baduhara? Ada ai. Misalnya napa? Ini contoh sederhana. Inggih, ruku kada baduhara. Dakum ja patir pas. Allahu Akbar ja. Berarti kada baduhara ngarannya. Napa garang takajut-kajut? Takajut-kajut sakalinya sidin. Inggih. Lalu apa? Salah jari ruku jar. Jangan. Inggih, itu babulik haja pulang ta. Nah, inggih, kenapa? Rukunya harus sengaja. Kada bulih kada sengaja. Nah, inggih. Nah, kalau di kitab itu contohnya napa nang kada sengaja adalah misalnya inya handak sujud tilawah subuh Jumahat. Inggih lah, handak, inggih, handak sujud tilawah, sujud apa, handak sujud apa, tilawah, sujud sajadah. Inggih, subuh Jumahat. Nah, ya lah, inggih, nang apa bacaannya rajin tah. Ulun ni imam haja kada ingat banar. Apa tuh lah, inggih. Wa hum la yastakbirun. Jar, amunnya mulai awal hapal ai, amunnya mulai tangah kada kawa. Jadi takbirunnya haja. Ya lah, ya nang kaya urang anu jua, kaya urang handak nikah. Jar urang, "Asyhadu an la ilaha illallah." Kada kawa. Napa, Bang? Aja. Mulai mana kawa? At-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Handak mulai tangah kada dapat asyhadu an la ilaha illallah. Inggih, jadinya assalamualaikum sholihin. Asyhadu an la ilaha illallah, dapat am. Nah, kan kaya itu rajin kita. Kaya doa kunut nih, jar ulun baca pang doa kunut, bisa ada kada hafal. Hadang dulu aku basubuh dulu lah jar. Hanyar hafal. Nah, kan kaya itu jua nang was apa tadi? Wa hum la yastakbirun. Ya, sujud sajadah leh. Soalnya napa pas turun? Allah. Bah, sujud ruku haja gin jar. Nah, itu kan kada sengaja. Ruku haja gin jar dalam hati nih. Lalu ruku kada jadi sujud, itu kan kada sengaja. Kada sah itu. Nah, jadi harus sengaja. Itu contoh di kitab tuh itu. Ada contoh di ulun ti takajut-kajut, misalnya leh, apakah dagum ja patir. Ya leh inggih, napakah pulang leh inggih misalnya. Nah, inggih, itu contoh. Nah, inggih, jadi ringkasnya aja, kalau yang wajib ketika ruku asal batunduk satu. Asal di sini sakira tundukannya tuh hampai tangan tadi, kalintuhut tunduknya sekedar handak. Yang kedua nang wajib, nang wajib. Nang wajib lah artinya batas nang wajib. Ulun ulangi, batunduk ruku itu sakira tangan sampai kalintuhut tu ruku satu. Kemudian yang kedua batomakninah. Nah, dua tuh haja dijaga. Sah sudah pian rukunya. Sampurnanya pang, amun handak sampurna ti lah, amun handak langkar ti bamudal lah. Inggih, artinya napa? Banyak pupurnya, ya, gincunya ada, kutulis kaningnya ada. Handak langkar dah pang. Nah, ya lah, inggih. Kada kawa mun seadanya haja, cuma seadanya langkar haja pang. Artinya talangkar pada kambing itu nah. Ampun maaf, misalnya tuh seadanya aja bangun guringnya tuh langkar aja kita manusia kalau leh. Manusia ini langkar pian, bandingakan haja lawan warik, langkar manusia. Sejahat-jahat manusia langkar aja kaya itu nah. Cuma handak ai langkar lagi, oh ada pupurnya, skincare-nya ada. Inggih bamudal, apalagi nang supaya malining tuh. Hah? Nah, kada tahu julak nih. Apa lah inggih. Glowing. Wah, supaya glowingnya. Nah, inggih. Kan ada tetambahannya, kada kawa macam itu. Handak langkar, ada modal. Di orang wahini tuh cantik tuh mahal. Oh, ya. Inggih. Lalakian tuh katuju ai inya nang langkar-langkar, cuman apa? Bini dilangkari jua. Nah, kan kaya itu, ini kada, aku cinta kepadamu apa adanya. Ujar. Cuma lawan urang katuju ai ala langkar, inggih jua handak langkar tuh modali ulun jua. Oh, kadanya jauh ha, diparakan wan artis tuh kada jauh mun ada modalnya. Nah, jadi alah dinasib haja wan artis tuh ya lah. Inggih aja, aja apa tadi? Artinya langkar tadi nah. Jadi dilangkari ya, jua ruku tuh nah disampurnaakan kaya itu nah. Nah, inggih sampurna. Ibaratnya tuh napa tadi? Babungkuk, bungkukannya rata, balakang lawan pinggulu. Kan bagus ya leh. Nah, inggih tangannya sampai kalintuhut. Ya leh, matanya napa? Ka kiblat. Itu langkar tuh sudah tak. Sampurna sudah itu. Nah, inggih. Cuma kita supaya tahu batasannya. Artinya mun wajib ini hukumnya kada kawa ditawar-tawar. Amunnya wajib itu kada kawa ditawar-tawar. Amun sunat kawa haja ditawar. Paham ya leh? Kaya tadi tasbih tiga kali, kawalah ditawar sakali. Kawa bangat. Tawar ha pulang kada batasbihan pang aja kada papa jua. Han manawar banar neh. Han bulih haja karena perkara sunat. Kada batunduk banar soalnya aku ni sakit pinggang. Han kawa haja ditawar. Kada batunduk banar inya, sakira batunduk biasa haja kadang harus rata tuh. Nah, kada kawa haja ditawar. Cuma amun batunduknya nang sakira tadi hampai tangan kalintuhut, tomakninah itu kada kawa ditawar. Karena hukumnya wajib. Nah, lah inggih, mudahan paham lah dan mudahan kawa maamalakan. Nah, inggih. Kenapa garang? Karena ini gawian kita tiap hari. Inggih, amunnya kada sah, inggih, lalu menjadi rusak barataan sembahyang kita. Nah, jadi untung kita ada kesempatan belajar lah, untung pulang inggih kita kawa maamalakan. Kenapa garang? Mambagusi nang bahari. Lah inggih, nang bahari, bahari jua ya sudah. Nang wahini, wahini pulang. Ya lah inggih, artinya napa? Dibagusi, jangan makin barusak, jangan. Inggih, babagus lah. Harapan kita mun babagus itu, nang bahari itu diterima Allah lah, mudah aja. Nah, inggih. Nah, jadi itu perkara masalah ruku tadi. Insya Allah rukun yang keenam akan datang membahas tentang i'tidal. Sami'allahu liman hamidah. Wallahu a'lam, mudah-mudahan ada manfaat dan barakahnya barataan.